Abathengi basebenzisa ezinye iindlela ukuze bakwazi ukufumana iData yokusebenzisa ubuxhakaxhaka balemihla be-internet njengoko bengakwazi ukuhlawula amaxabiso ayo axhomileyo. Ukanti batyhola ezinkampani zinkulu ngokubabetha ngemfe iphindiwe ngokubanika iData ethi efikeleleke ngokwexabiso kodwa iphinde iphelelwe emva kosuku. Uphando ngoshishino lweData olwenziwe yikomishoni yokhuphiswano luveze ukuba iinkampani zee-cellphones ziyabatyabula kakhulu abantu mivuzo ephantsi kwaye ezinkampani zisilele ucacisa umahluko kumaxabiso phakathi kwabathengi beprepaid kwakunye nabo bane-contracts. Ulutsha lufuna ukungena kwi-internet luza kule kona ikufuphi nesisikhululo samapolisa eWestern eRhawutini ukuze lukwazi ukufumana iWi-Fi njengoko lungakwazi ukumelana namaxabiso aphezulu eData. Data is very expensive in South Africa. I mean, I know other countries that data is less expensive, but in South Africa, if you're going to buy 1 gig, it's probably going to last you a week. When we buy data, maybe so 1 gigabyte is 30 rand, then after that it expires. It does not make any sense for getting more than 1 gig or more than 2 gigs a day, but you cannot access some stuff. Ukanti iinkampani ezinkulu zonxibelelwano kweli MTN kunye noVodacom zithi zisayiphonononga ingxelo ngeData niyalele ezinkampani ukuba zehlise amaxabiso okanye zijongane nengalo yomthetho. Kodwa MTN ugxeka urhulumente ngamaxabiso eData aphezulu. Le nkampani ithi kungabikho kwe-spectrum kunobangela ukuxhoma kwalamaxabiso. Rolling out of spectrum has been slightly mismanaged, and there definitely needs to be a plan that starts now so that emerging technologies like 5G can be rolled out to the consumers at an affordable price. UVodacom uthi uza kufakana imilomo nale komishoni ngale ngxelo yayo. Because it has done quite a lot in the last year to drive down data prices and to make data a little bit more fair, with one example being the out-of-bundle opting out. So one's airtime doesn't get eaten into once the data packages are finished. Amachantliziyo nafuna iData efikelelekayo athi ukuze uMzantsi Afrika udlale indima ephambili kuqoqosho lwezobuchwepheshe kufuneka iData ifikeleleke kubo bonke abemibili.